Anthu amati lero wapala jasi kwa iwowo ndi jasi, kwa iwowo ndi jasi. Akanango titenga sapange pa mukanaona kuti chikadachitika chiyani, jasi ikadachita chiyani mukanadziwani. Osadandaula, osaopa, osachita mantha, tiyeni ife tizipanga zathu zachilungamo. Koma abwampini akhakha awa akutitosawa, tikangwamba kubweza fire ikhala ngozi. Ndikwabwino tipatsane ulemu. Mwaona my friend amene avulalira mukanakhala kuti munakaona nzomvetsa chisoni. Leo ngati munthu mmodzi odziwa bwino katswiri wakafukufuku amene anapanga zimene zichazo ndampeza kale, ndipo musadandaule ndampeza kale. Tiyeni tisakadandaule kwina kuti konse tingokhala pa 17 anthu amenewo atsekeredwa, ndipo tikupangani kodi anthu amenewo atsekeredwa. Kandi wa polisi kaya ndi wachani atsekeredwa ife sanatsate malamulo. Ineyo malamulo ndimadziwa. Ivi nizokutetezerani ineyo ndili nazo. Pamene ndili pano zimene ndavalazi nzokutetezerani kuti mukunatizeni yani. Sindingamamva kutentha ineyo mthupimu, kumva kutentha ndikudziwa kuti sindikutetezani. Palibe zimenezo. Ndipo ndikukutsimikizirani palibe chimene chingakuchitikireni. Tiyeni tigwire ntchito, talemekeze a UTM, talemekeze a DPP, talemekeze a MCP, koma tikuti yakatiyamba kulemekezana tilemekezane. Sinkhani yabwino ya my friend amene sakhalira mpaka na akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president. Kodi iwowo mbuyomu samapanga matemo? Ine ndili ku State House, anthu amachoka pano mpaka na kudzafika pa main gate ya State House. So lero sikulakutika kuti inu mukamuteteze vice president. Ndimankhula mawu, enough is enough. Enough is enough. Tiyeni tipatsane ulemu dziko lili latonse endi tisaopsezane. Aliyense ali ntchito yake, amene akufuna kuopseza nzake akayambe ndale ndatipeza ife kunoko. Ineyo ntchito yanga ndi yausitikali, ndi usitikaliwo ndinaona kuti iyayi ndiusiye ndikayambe ndale, ndendama ndazisiya ndabwera ku ndale. So pasakhale kulowerera pakati pa usitikali ndi ndale, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndeli saopsezedwe eti ndikudziwa mwatopa, koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni. Nthawi imene zimachitika zimene zichaine kuti kulibe. Ndaoneka lero ine kunalibe abwampini ena akakhakha akukanipanga ataki pa Shoprite. Ndinu ana mwachepa kumene muli kuzani. Siku lina ndisabwezera, ndipo ndikunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino. Ngati ndalakwa ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera. Ngati ndalakwa nditengereni ku koti, noti kundipanga ataki pa njira. Ndisabwezera ngati mudzapuse kupezeka kuti mufuna kundipanga ataki. Mukadzabwera ndi chilolezo cha ku koti ndisavomereza kuti okay, koti yanena kuti ine ndikaonekere pakuti. Noti kubwera mwachibwana mopanda kupanda chipepala cha ku koti chokuti munthu uyuyu tufuna timmange. Warrant of arrest. Zachibwana zimenezo ndichenjezeretu. Pobwera kwa ine aliyense amene afuna kumanga ine abwera zanimange koma abwera ndi warrant of arrest. Noti kungobwera mapazi poto tiyamba napo mwenepo. Nakuti sine ni madana nazo.